Hello. Hello. Ito mo si Spider-Man, dali. Outang you. Ito. Outang you. Yung sign niya. Kasi may wave, dali. Uy! Palabas mo. Yan yung target natin kotse. Mas mabilis pa rin yan. Si Marvin. Ito ba? Parang dito, Dad. Balik, may bid pa. One way lang. Literal na one. Ito. Ito, alam ni Bebe. Heart of the ocean. Baby girl! Saan ka punta? Ito ba? Nagbibideo ka? Nagbibidyo yan. Para mapanood nyo sa YouTube. Loyo. Baby girl! Hi! Go! Let's eat na. Lamak, sino ay sumisigaw? Eat muna, eat. Sige, ba? Sir Michael po. Yes, present. Present. Mariel po. Oh, Mariel, present. Hoy, Peng. Dito po. Pasok na. Apa, pasok. Dali, papasok na yung sasakyan. Mauna na ako. Okay, let's go. Kapark muna. Done. Ang init. Ganito lang talaga siya. Ito na yung beach niya. Gil! Gil! Hi, hi! Chelsea. Ari ko, nang babasa ah. Tubig. Slide na sa mataas. Swimming! Eh. Hey! Gil! Baba! Baba! Manigas! Hello! Papakuha na. Hello. Tingnan dito, Michael. Tingnan dito. Hi. Hi! So, ang beach. 1, 2, 3. Jump! Yay! Let's go! Night swimming! Night swimming! Night swimming! Yeah, doon sa ano, yung sa cellphone. Let's go! Night swimming! Say hi! Hi! Doon sa may, ano. Let's go! Night swimming! Say hi! Hi! Hi. Hi! Hi. Let go! Si saan yung floater mo? Malamig pa, di ba?
Slide ka. Maxine. Slide ka dito. Doon sa malaki. Doon. Leo. Doon. Oh. Dito. This one. Ito one way. Yan. Gil! Yay! Ah, dito mga sabi go inside. Ha? Ang tuto mo. Kasi go inside. Oh, yung mapit. Wala dyan eh. Huwag kang hihiga, mauntog ka ron. Oh. Bakit ka dito mo? Ay, what's up? Sarap sasakay siya eh, sasakay. Nainom. Uy, uy! Ay. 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 Oh! Wow! Oily na ng pool eh. Oo, nakikita ko tayo. Hi. Hi ka, hi. Pakit ka, pakit. Bakit? Ayun, angry face naman daw, angry face. Di ako lang Hawak mo. Yay! Hawak mo. May hams. 1, 2, 3, smile. Anjo, slide ka, dali. Video kita. Mag-enjoy naman na dito yung Anjo, kain, no? Mag-enjoy na sila dito. Axin, slide ka. All but doon, go. Ganyan ka. Whee! Go. 2 tayo. Lalim. Dito ka sa front. Dito kayo, dito ka. Oh.
Nalunod. Hi guys. Mama na maubot na. Hi guys. Put mo na sa leg mo. Sit down. Hi. Hey. Hi. Ate, sabay tayo lang. Chelsea. Hi. Spider-Man. Spider-Man. One, two, three. Oh no. Ba't ganyan? Ba't ganyan ka bumaba? Ikaw, makiyak. Ayan. Go! Taas ah. Taas. Di ba tayo basa? Kailan basa tayo? Madulas ba tayo dyan? Wait lang. Okay na yan. Magulos pa rin yag. May tao. Ano na? Mabigat. Sino na? May tao. Baka madaganan ko. Ah, sige, nandun na? Tao. Ah, sige. Ano na? Dito na, ulit mo. Next. Ikaw, next ako yan. Hindi, ako na uli kasi nagbibidyo ako. Ikaw lalagay yan. Wala ako pala. Ganda na lang. Baka mabita ako eh. Ang bilis pala. Nahihipa naman ako. Kinakaba. Kinakaba ng tao. Yeah, clear! Hey! Baka nabagalit sa kanya. Show me girl. Okay, game. Hey. Minto. Okay, next. Clear. Cute. Bakit? Ano bakit? Pakiyot naman, pakiyot. Bakit naman? Dali. May camera kasi eh. Ayaw. Hello? Mahihain ka pala? Hey. Hello. Nainom niya? Saan si Making Jo? Doon. Ayun, naglalakad. Doon tayo sa fountain, no? Fountain. Fountain. O, doon daw tayo. Sa splash. Let's go. Sabay ah. Si Kuya. Hey! Yeah!
Si Kuya King, si Kuya King. Ibigay sa bataan ng dati, di ba? Tumatalon. Ha? Si Kuya King naman. Tuwan-tuwa. Birthday mo? Birthday. Sa mama mo, sa mama mo. Video mo. Ako sasalo. Si Tito Mike, si Tito Mike. Go, baby, get. Go. Dulot ka? Go. Jump. Ako, bigyan mo. Show you how. Tonight I wanna show you how. What you got? I feel you good and never gone. Eh. Gotta put like a I wanna show you how to find the things you like. So just forget about this world we got tonight. We're coming for is a beauty here. You can make my life complete. So, all I need is make you move. You can do it like you do. Pagod na ako. Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Wow, ganun nag-smile. Iyak-iyak dyan, pagod yan. Smile again. Cute, cute. Mag-splash kayo, ganun o. Splash nyo yung camera. Yung dalawa. Yung dalawa. Show you what I wanna do. Show you what. What you got? Medyo malinis-linis sa part na to, Dun, oily na dun eh. Oily na. Ba't ganyan ka bumaba? Parang si Spider-Man. Parang Spider-Man ah. Spider-Man nga siya Wait lang. Lumata.
Kilala ko na kasi yung ano mo, kamukha mo. Kumanta ng multo. Si Gian. Where's Maxine? Hala. Hala. Where's Maxine? Ayaw? Katigiyan na. Okay, may iwan, may magbabantay pala. Bye-bye! Let's go na. Daddy, halika na. Ready na ako pag-sino, ha? Wait, check ka ito yung Ikaw, Daddy, ano yung suot mo? Oh, halika na, Daddy. Let's go! Balik ka na. Hindi ako mag-swimming. Yun na suot mo. Mamaya na ako mag-swimming. Wala daw puwan. Ha? Magandang kalmada. What are you doing? Ha? Akin, Jo? What are you doing? Playing beach? Gil, Gil! Gil, Gil! Oh, Say hi. Say hi. Iwan mo yung selos mo dun. Iwan mo yung selos mo dun. Kay Mami Karen. Hindi na mo? Yung pandig. Yeah, gusto ko na kayong water. Yeah. Pandesal ka pandala. Chelsea. Meron kang pandesal. Meron kami dyan. Bukotin mo. Ito, water mo to. Lamig ko, lamig ko. Yay! Hi, hi, hi. Ang yapang, oh. Hi, hi. Sipa-sipa pa. Hi, uy. Jump, jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dali, pakita niyo yung lalabas sa YouTube. Anong gusto niyo lumabas sa YouTube? Oh, may video daw siya. Video. Ayoko. Pwede naman, pero ayoko. Magso-salty. Wow! Kailangan